Ону кыайан кистээбэппин. Бу оҕолорум ийэтэ бастаан кини сылдьыбыта, онтон мин бардаҕым. Иккиэн тиэриллэ ама сылдьабыт. Урут буллаҕына холобур ити билиини билиэхпит иннинэ чэ үчүгэй буолан куһаҕан буолан чэ ыал буолуохтаахпыт чэ дьон туох диэн оннук маннык иһин дьэ иһин ыал буолан олордохпут. Тиэриллэн бараҥҥын уже этэргэ диэри ичке ону кыайан кистээбэккин. Бу партнербун кытта манна хардара өйдөспөт буоллах, ол онтон манна дьэҥкирдик көстөн кэл. Аны ыллаана бу туох эйгэ уйуланан барда. Сыыйа баайа хардара маннык бииргэ буолуохтаар биин оҥорут маннык улам маннык ырааттан ырааттан ыраатан иһэр курдук тура турка киирбит. Кини ити эйгэни олус сөбүлээтэ уонна хатар наар онон барар буолла. Биир хатар оннуга хааллым диин диэбиккин. Чэ, үчүгэй куһаҕан диэбэппин, просто олохтоох буолла. Бу билии хадара биһитини маннык ыраас муска таһаар, ыраас ууга таһаараа курдук буолла диэбиккин. Оннук сыыйа-баайа баран истэ, баран истэ, онтон бу 2013 сыллаахха Баайаҕаҕа ити убайбытыгар Мандар Ууска тиийэммит, Мандар кыһытыгар атырдьах ыйыгар үөрэннибит. Икки нэдиэлэни быһа. Дьэ онно хас киэһэ аайы Федора Борисовна сандалытын тэрийэн чээйдии-чээйдии кэпсэтэбит. Аны убайбыт Мандар Уус кэпсээнэ да кутталаах буолар диэн Тегөрө дьонно манна сылдьыбытын хаайбытын ханна эрэ маннык аны үчүгэй баайдык кэпсиэн хараххар көрөр курдук. Оннук биир кэпсээнэ туох ити Амма иһэригэр түөрт боотур көрбүт этэ дии илэ хараҕынан ол онтатын кэпсээтэ. Дьэ миэхэ ол эмиэ ханна маннык харахпынан көрдүм барытын. Дьэ оннук дьоннору да маннык дьоннору бары бэккэ диэн билэҕит модьу утаҕа там ханна эрэ даже чеченнэргэ майгынныыллар диэн диэхэрэ бэдэрдиҥи эрэйдээхтэрин диэбит дьэ ол киирэн хаалла. Ол ону оҥорон диэн уонна параллельно бу кыам баар. Уонна сыыйа-баайа эмиэ уруһуйдаан таһааран киирэн барда. Оннук гынан бу икки үлэни параллельно тутаарыт. Аны ол дьаммын бизнестии сатыыр. Бизнестии этим хаччы наада оннук маннык диэн. Аны бу кини ханна эрэ киирэн бэйэтэ маннык уйаланан такыан баҕарар. Ону ханна эрэ маннык когнитивный диссонанс диэбит курдук икки аҥы маннык хайаан барда. Бу урукку киһи уонна хаҥа киһи туора маннык киирсиитэ барда. Дьэ ол түмүгэр бу дьиэ кэргэммэр эмиэ оннук дьайыыта улаатан киирэн барда. Өйдөспөт, хайаабат түгэммит эмиэ ханна эрэ элбээн киирэн барда. Оннук сылдьан сылдьан баран биир кэмҥэ араастыбыт диэбит курдук, эһэнэн диэбит курдук кэпсэтэн баран.